Эсэгэ ороноо, эхэ нютагаа хамгаалжа ябаһан зориг зүрхэтэй эрхим хүбүүднай хүрьһэтэ дэлхэйн алтан шарайтай хахасан, ээлжээгээ үргэлжэлүүлһэн мэтэ хүхэ номин хаяа хүбөөтэй үүлэн өөдэ дэгдэн, тэнгэриин сэрэгэй албата харуулда бусашагүйгөөр мордоно. Хатуу буладтал дээрэһээ бууһан шанга захиралта уряагаар урагшаа дабшан зүдхэһэн тоогүй олон эрэшүүлнай дээдэ түбиһөө мүнхын жагсаалда жэрылдэн, булта нэгэдэжэ, хорото дайсадтай тэндэһээ тэмсэһэн зандаа. Айл аймаг бүхэниие, гэр бүлэ бүхэниие хүлгөөһэн сошордолтой мэдээсэл эндэ тэндэһээ дуулдаһаар. Баатарай үхэлөөр алдалан унаа гэһэн зүрхэ шэмшэрүүлмэ һүрөөтэй соносхол хэн хэнэй досоохиие урбуулан хүмэрюулнэб даа. Анхарыт даа, арад зон. Аалин байжа шагнаархыт. Хүн бүхэнэй зүрхэнэй сохисо дүүрэн жаргал эдлэжэ үрдеэгүй гүлмэр залуухан хүбүүдэй нюур шарайе шэртэн харыт. Адаглыт даа, арад зон. Шүрүүн харасатай, энеэбхилһэн шарайтай абын ашата хүбүүд лэ энхэргэн эжын эрэлхэг сэрэгшэ хүбүүд лэ. Хүн бүхэн өөрын түрэһэн тоонтотой, түрэһэн үдэһэн нютагтай, аба эжын үршөөһэн табисууртай. Обёорон шагнаархажа адаглагты. Эндэ һубариһан дүрэ бүхэн өөр өөрын хуби заяатай, өөрын түүхэтэй. Ямаршье яһатан байг, илгаагүй. Дүрэ бүхэн соо хэнээб даа үри һадаһан, хэнээб даа ерээдүйн найдал. Хүйһөөрөө холбоотой, аяа хайрата хүбүүгээ алдаһан, хооһорон хосорһон эхын зүрхэнэй сохисо дуулана гүт? Уг удамаа үргэлжэлүүлэгшэ даамайхан бүтүү зантай эсэгын зүрхэнэй лугшаха дуулдана гү? Инаг гансаяа алдаһан, үхи хүүгэдээрээ гансаардан үлэһэн илдам нүхэрэйнь зүрхэнэй сохисо. Һүниин тэнгээр нюусаар мэлмэрэн урдаһан гашуун нулимсын дуһалнууд. Алба хаажа ябаһан, уг залгуулагша абатаяа хахасаһан үхи хүүгэдэй шурхирса бархирһан зүрхэнэй сохисо дуулана гүт? Аша, абгаяа, хүрьгэн хүбүүгээ, аха, дүүгээ, нагаса, хуряахайгаа үгылэн үншэрһэн олон зоной зүрхэнэй сохисо дуулана гүт? Сэрэгшын жаяг заршамаар шахаа тангаригаа гүйсэд бэелүүлжэ, ами наһаяа хайрлангүй эрын һүлдэ үргэжэ, эхэ ороноо хамгаалаат. Тэнгэриин дээдэ бурхад, хамаг дэлхэйн сахюусад, дали дороо оруулыт, дээрэһээ хүбүүдыемнай харалсыт. Ом мани бадмэ хум. Үгылэн, шаналан, хододоо дурсан ябахабди баатар хүбүүдээ. Хэтын хэтэдэ бодото нэрэнь мүнхэрөөл. Булта нэгэдэн, эндэшье тэндэшье ажаһуугаа һаа, шэн зоригтой сэрэгшэн бүхэнэй мүнхэ дурасхаалдань зула бадараажа, оршолонто юртэмсын огторгойдо ошото харгы замынь гэрэлтүүлжэ, үнэн сэхэ баатар нэрыень дээрэ үргэжэ ябаха манай нангин уялга. Алдар соло арадаймнай баатар хүбүүдтэ. Алдар соло мүнхын жагсаалай сэрэгшэдтэ.